Udon con curry, por favor. Enseguida. Udon con curry suena muy... Enseguida Denji, le digo. Claro. Ay, perdón. Me terminé cortando a mí mismo con la motosierra. ¿Puedo comer mi udon? ¿sí? ¿Te encuentras bien? Puedes comer tú solo. Sí, pues. No, no puedo solo. Y ¿está rico? ¡Wow! Sí, pareces un perrito. Oiga, ¿usted cómo se llama? Makima, ¿Qué tipo de hombre le gusta, señorita Makima? alguien como tú, Denji. Ah, Denji, ese soy yo.